2022 по китайскому календарю посвящён водяному тигру. Неудивительно, что звёздами абаканского зоопарка в январские каникулы стали одни из самых красивых хищников семейства кошачьих. Специалисты Центра живой природы устроили полосатым праздничный обед. Понаблюдать за трапезой пригласили и наших корреспондентов. Что или кого предпочитают на перекус символ года, знает Мария Добрынина. Нам выпала просто уникальная возможность. Мы находимся внутри клетки тигра. Конечно, самого хозяина здесь нет, и тем не менее это вызывает просто детский восторг от того, что ты идёшь по следам дикого хищника. Тигр находится всего в нескольких метрах. Его заперли в вольере, чтобы накрыть для зверя стол. Праздничный обед хищника сегодня состоит из нескольких блюд. Их разложили по коробкам и соорудили вот такого снеговика. Ведь для грозных кошачьих еда — это не просто утоление голода, но и развлечение. Здесь у нас спрятано, конечно, что-то очень вкусное, на что он обязательно среагирует. Но и для него это своеобразный квест. То есть нужно найти. Нам самим всегда интересно, как же он себя поведёт, с чего он начнёт, понравится это ему, не понравится, будет ли он вначале играть, или он будет сразу добираться до еды. В общем, ну, это всегда для нас сюрприз тоже небольшой. Сильвер, так зовут тигра, накидываться на неопознанный объект не спешит. Сначала он оценивает ситуацию, обнюхивает добычу и только потом приступает к трапезе. На первую он выбрал то, что лежит в нижней коробке. По меркам хищников семейства кошачьих это настоящий деликатес — рыба и курица. Такое они едят нечасто, поэтому лакомство исчезает буквально в считанные минуты. Основное в рационе — это мясо говядины. В принципе, тиграм положено от 10 до 13 килограммов мяса в день, в зависимости от их веса. И, конечно, сюда входят субпродукты, потому что в природе они съедают полностью, да, целиком свою добычу. А обязательно даётся живой корм, потому что навыки хищников должны сохраняться для их здоровья. И обязателен разгрузочный день. В отличие от Сильвера, его соседка Юнона с праздничным обедом разобралась быстро. Начала с рыбы, затем проглотила курицу, но, очевидно, большее удовольствие ей доставила сама коробка. Взрослая тигрица резвилась с ней, как котёнок. Смотри, что она делает. Такое кормление даже имеет научное название — это обогащение среды обитания. Полосатые хищники не могут без развлечений, они невероятно любопытные и активные животные. Возможно, поэтому астрологи и твердят, что наступивший год тигра — это год открытий и перемен, когда нельзя бояться пробовать новое и менять привычный образ жизни. Мария Добрынина, Антон Новожилов, Вести Хакасия.